Okey, jadi kitai udah ka datai ba Seremban. Ti kitai berati ke aku berati ke nya tentu jauh perbezaan yang enggau bandar yang enggau pasar sinu tentu jauh. Baka meda bisi bangunan lama bisi bangunan baru nya tentu jauh. Enda ke bisi rumah enda tembu bukai rumah enda tembu nama enda gaga enda nyadi. Kada ne bisi nyadi tai baru nemu dia ayo enda diau ditu tauka diau ditu enda ngabas iya malam hari. Nya kita meda sepiak kiba bangunan nya pasar raya. Pasar raya tapi enda guna ke nyadi. Tu meh rampa menua jalai agi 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 Seremban agi bandar Seremban. Nyadi kitai tu ngagai aku mai kitai agi makit agi makit paseh uhh makit paseh sibu makit besai makit paseh Seremban ti agi bisi ti udah buka lah meh ditu. Bisi utai beli ari nya ba dia makit paseh. Resipi manuk tuai. Enti bisi buka lah bisi enda tengah beli tengah pasir enti bisi beli jalai ne kitai. Sama lebih kurang aja iya iya enggau market sibu din. Market sibu market pasar pasar mit baka pasar Setapang pasar Selangau lebih kurang aja nentu jauh beza sida. Tapi jalai ditu sigi mit lah jalai ditu. Mit jalai. Baka jalai sibu sibu Selangau. segala nya meh. Video segala nya. Beli ku 10 kilo lebih. 10 kilo lebih. Itu kita aku ngemai uh, ngemai kita agi Paksen, Paksen tanya. Paksen menua orang ditu. Paksen. Shopping mall. Mai kita kia jalai laban dalam konten kita sigi jalai pengawa sehari-sehari becerita aja ka. Okay, uh, paksa nya bagai ya udah udah triple light lagi triple light pada depan paksa nya. Kita berjalan pada dalamnya nak lama kita nya agi ke kerja cuba kita nya kita mulai laban kita program malam tu biasa program ujung minggu program ujung minggu bansa kita Iban Sigi nadai utai bukai. Enti sapa ke rindu agi video aku ke udah ulih subscribe, komen tinggal ke komen ba baruh nya. Padah ke nama pengurang nama pengelebih. Leka lagu ya, leka lagu lagi ya. Bisi pengurang bisi pengelebih. Jadi pas Semenanjung ditu lama pun enda ujan. Ke sehari tu 4 hari bulan 7 lama. Bisi 2 minggu lebih tu enda ujan. Bemua bisi hari enda nemu baka ba Sarawak diatu ba Sarawak bisi ujan ba Sarawak. Nyadi enti kita meda baju aku tadi iya nya baju bungai. Nama baju nya bungai. Bungai bungai nya iya nya tajuk tajuk lagu aya aku iya ke nyadi penyanyi nya. Ti kita kala meli besidi iya. Ti kita bisi meli besidi iya nemu kita lagu bungai nya. Aku keni lirik eh lirik nan tu ingat aku. Ok udah ba depan nya legi uhh kitai biluk ke kanan udah biluk ke kanan nya legi datai meh kitai ba uhh pasar raya nya. Udah ba datai ba pasar raya nya aku mai kitai bejalai jalai dalam nya enda lama. Bejalai bejalai aku bisi meh lagu tapi lagu ku Ulih ga dikena tapi nadai nadai tiun nadai tiun. Okey kitai ke datai daa nya iya Parkson. Parkson. Nyadi kitai ngiga endur parking dulu. Endur parking. Agi betimbak ke kubit orang ditu. Dini kitai tu parking eh. Kitai ngiga endur parking nyema bisi parking dalam mall nya kitai parking dalam mall nya lagi. Okey bisi parking okey kita tama parking. Parking lagi bebayar ga parking mesa. Parking parking kitai kitai bejalai dalam mall nya kitai bejalai dalam mall. Okey uji kitai meda uhh ditu ba aku benung ke agi parking. Parking arah satu. Bungai aku ka nyaga nuan Pagi lemai siang enggau malam Eh nyu belagu eh Ngin ayan ngebut. Nyadi aku ngiga parking dulu. Okey kitai betemu lagi dalam mall. Okey nyadi aku baru pansut ari shopping mall passion nya. Laban ko security dia tadi enda ulih ngambi video enda ulih ngambi kamera jadi aku enda uhh enda tama meh. So aku ka pulai aku ka pulai ka pulai agi Cheras. Tapi sebedau nya aku ka melawat bala kaban ku ba klinik jelu Uptown Vet juga. Okey kitai betemu ba klinik dia lagi. Dia pen enda nemu lah ulih kena ngambi video laban suba enda ulih ngambi video dia. Nyadi enda ngawa aku haa aku ka ngemai kitai meda sigi sigi endur lagi. Nadai enda apai bejalai ke tu aja sengih-sengih.